L'origine du bruxisme reste mal connue. On sait qu'il y a des facteurs qui vont aller favoriser son apparition ou son développement, comme le stress, la fatigue ou un rythme de vie irrégulier, mais on ne connaît pas de réelle cause unique de l'apparition du bruxisme. Les solutions présentes sur le marché aujourd'hui sont des solutions qui sont essentiellement palliatives. Les gouttières occlusales, par exemple, qui vont essayer de protéger les dents d'une usure excessive, des médicaments ou des injections de toxines directement dans les muscles de la mâchoire pour aller limiter les contractions excessives de ces muscles que l'on voit dans le bruxisme. Mais toutes ces solutions sont très invasives et elles sont également avec une durée temporaire d'effet. Donc on ne s'attaque pas à l'origine, aux racines même du problème du bruxisme.